Iya, sudah cukup sudah. Saudara tahu, ibadah harus disertai dengan sukacita. Ibadah harus disertai dengan sukacita. Kenapa harus bersukacita? Yang pertama, suatu keyakinan bahwa Tuhan itu baik. Yang kedua, kita menyadari bahwa Tuhan mengasihi kita. Dan banyak hal sederhana yang kelihatannya terjadi biasa saja, yang sebenarnya adalah karena kemurahan Tuhan, campur tangan Tuhan, pertolongan Tuhan. Saya banyak melayani di rumah sakit. Orang-orang yang sudah biasanya ditolak dari rumah sakit luar negeri. Ya, yang sudah tidak ada harapan. Yang dokter bilang sudah tidak ada obatnya. Dan di situ saya melihat apapun yang manusia lakukan, semuanya terbatas. Saya melihat betapa mahalnya untuk menjadi sakit. Belum kamarnya, obat-obatannya, semua sangat mahal. Ada yang cuma 2 hari di rumah sakit, sudah harus bayar sekitar 2.000 euro. Ya, mungkin untuk di Jerman tidak terlalu mahal. Tapi kalau di Indonesia itu sangat mahal. Tetapi itu yang terjadi. Jadi mungkin kita merasa biasa kita sehat. Tidak ada yang istimewa. Kalau saudara banyak pelayanan di rumah sakit atau sering di rumah sakit, saudara akan mengerti. Kalau kita sehat saja itu karena berkat Tuhan. Saudara bisa tidur di rumah dengan nyenyak, tidak di rumah sakit. Tapi malam sudah berapa ratus ribu saudara hemat. Iya, jadi perlu bersukacita buat hal-hal yang sederhana. Banyak orang tidak bisa bersukacita karena mereka merasa Tuhan tidak lakukan perkara yang ajaib, yang besar. Saya pernah seperti itu. Seperti saya pernah tadi cerita, saya sejak kelas 6 SD bekerja. Pulang kuliah saya bekerja. Saya kuliah di Nusa Dua Bali. Saya bekerja di Sanur. Ya, jadi pulang kuliah saya harus naik motor pergi ke Sanur. Ya, saya bekerja sampai malam di bagian reservasi, di bagian reservation hotel. Zaman dulu belum ada mesin fax. Kami masih pakai mesin telex merek Siemens. Jadi semua reservation untuk hotel itu harus diketik dulu. Terus direkam pakai kertas panjang. Nah, sudah itu mau dikirim, kertas itu dimasukkan. Nanti telexnya terkirim. Belum ada email. Ya, jadi belum ada mesin fax. Seperti itu. Saya merasa saya tidak disayangi Tuhan. Saya merasa orang lain lebih beruntung dari saya. Suatu saat ketika saya berdoa, Tuhan tanya saya sesuatu. Tuhan katakan begini,
Aku mau tanya kamu Ich möchte dich etwas dua hal. zeigen. Yang pertama, Erstens, sekalipun kamu sejak kecil sudah bekerja, obwohl du schon von klein auf gearbeitet hast, pernahkah kamu putus sekolah? hast du denn deine Schule unterbrochen? Saya bilang tidak pernah. Und ich sage nie. Cuma pergi Swiss tidak bisa. Ich konnte nur nicht nach in die Schweiz reisen. Yang kedua, Zweitens, sekalipun kamu pernah hidup susah, obwohl du ein schwieriges Leben hast, pernah tidak sampai tidak makan, hast du noch nie, hast du einmal nicht gegessen? saya bilang tidak pernah. Nee. Jadi waktu papa saya bangkrut, So als mein Papa bankrott wurde, kami 3 orang laki bersaudara 3 Junge dan 2 perempuan, und 2, jadi total 5 orang dengan saya. also wir sind zu 5, Kami hanya makan bubur meine Schwester und ich, wir dan haben kecap noch asin. so Brei Hanya itu, tidak ada sayur dan lain-lain. mit Kikoman gegessen. Das war's. Tapi Tuhan katakan, Gott sagte, 2 pertanyaan itu diese 2 Tage, merubah pandangan saya diese 2 Tage tentang kebaikan Tuhan. hat meine Sichtweise. Saya memang harus bekerja untuk bisa membayar uang sekolah, Ich musste arbeiten, um meine Schule zu tapi zahlen. saya tetap sekolah, Aber ich gehe weiterhin in die Schule. tetap bisa sekolah. Ich kann trotzdem in die Schule gehen. Kedua, Und zweitens, kami hanya makan bubur, wir haben nur Brei gegessen. tapi tidak pernah sampai tidak makan. Aber wir haben immer was zu essen daheim. Dan Tuhan katakan, So, und Gott sagte, itu karena aku memelihara kamu. das ist ja wegen meiner Fürsorge für dich. Saudara, kita mau perhatikan, Leute, seht ihr hier? kadang hidup kita tidak melihat sisi apa yang sudah Tuhan lakukan. Manchmal in unserem Leben sehen wir die Seite nicht, was Gott gemacht hat. Kita hanya melihat apa yang dia belum lakukan. Wir sehen ja nur das, was er noch nicht gemacht hat. Dia belum beri yang kita inginkan. Er hat uns noch nicht das gegeben, was wir möchten. Ada yang kita harapkan belum kita dapat. Also, wir hoffen etwas und haben es noch nicht bekommen. Padahal sudah begitu banyak hal dia kerjakan. Oh, er hat schon so viele Dinge in unserem Leben. Saudara tahu, saya kan kehilangan masa remaja Wisst ihr, ich habe meine Jugendzeit karena verloren, harus bekerja. weil ich arbeiten musste. Jadi saya katakan, Tuhan, kapan lagi bisa balik masa remaja saya? Und dachte ich, Herr, wie kann ich meine Jugendzeit wieder zurückbekommen? Masa remaja orang jalan-jalan kemana-mana. In der Jugendzeit, da kann man überall verreisen. Di masa puber mereka jalan-jalan kemana-mana. In der Pubertät, in jeder auch verreisen. Saya mesti bekerja. Und ich musste arbeiten. Tapi sekarang Tuhan ganti. Aber Gott hat das alles zurückgezahlt. Saya pergi kemana-mana terus. Ich will jetzt überall verreisen. Ya, saya pergi kemana-mana terus. Ich reise jetzt überall hin. Ya, jadi kita mau lihat kebenaran sebentar. So, jetzt müssen wir die Wahrheit ansehen. Tapi ada beberapa hal yang mau saya tunjukkan kepada saudara. Aber es gibt manche Sachen, die ich euch Ya, zeigen möchte. ada satu kerinduan Es gibt eine Sehnsucht, supaya saudara tidak hanya pergi gereja, wenn du nicht einfach in die Kirche gehst, berkumpul-kumpul, in einer Versammlung zu dengar firman Tuhan. Gottes Wort hören. Waktu saya di kota Sydney, Als ich in Sydney war, bulan 10 kemarin, im Oktober, verdammt, im saya Oktober, bertemu dengan seorang anak Tuhan. habe ich einen Gottesdienst getroffen. Ya, kami bercakap-cakap di tepi pantai, Wir haben uns an der Küste unterhalten. ya, di Hunters Hill. Und haben das Ya, jadi Hunters Valley itu tempat pusat produksi anggur. Hunters Valley ist der Wein, wo Wein produziert wird. Tapi Hunter Hill adalah perumahan paling mewah di kota Sydney. Aber Hunter Hill ist der teure Gegend. Perumahan yang paling mahal Teure Häuser gibt es dort di daerah itu. in der Gegend. Saya diundang ke sana. Also ich wurde dort eingeladen. Saya berbicara dengan seorang anak Tuhan, Ich habe mit einem Gottesdienst gesprochen. dan kemudian Tuhan katakan, Und er sagte, siapkan dirimu. mach dich bereit. Aku akan bawa kamu pulang ke Indonesia. Ich werde dich nach Indonesien mitnehmen. Dan dia seperti mau menangis. Denn sie hat fast geweint. Dan dia katakan, ya, Und die Person sagte, ja. saya sudah rasa itu. Ja, ich habe es auch schon Saya sudah gespürt. rasa. Ja, ich habe es auch schon gespürt. Maka sebenarnya saya sudah jadi warga negara Australia. Obwohl ich eigentlich australische Einbürger. Tapi saya menolak. Aber ich habe Saya tetap mau paspor Indonesia. abgelehnt. Ich muss Karena saya merasa sesuatu. indonesischen Reisepass haben, denn ich habe etwas gespürt. Dan saya katakan, ya, Und ich sagte, ja, kau harus pulang. du musst nach Ada Indien. rencana Tuhan yang besar dalam hidupmu. Gott hat einen sehr großen Plan in deinem Leben. Dan Tuhan jelaskan apa-apa yang harus dia lakukan. Und Gott hat erklärt, alles die Sachen, die er machen. Dan dia katakan, iya, saya mau pulang. Und er sagte, ja, ich gehe nach Hause. Ya, jadi
Saudara, Leute, banyak orang dari luar negeri. viele Leute vom Ausland. Ada satu orang dari Korea. Es gibt jemanden, der aus Korea kommt. Dia datang, Er ist gekommen. dia menginjil. Er evangelisiert. Dari banyak bangsa lain, Aus vielen Dörfern. mereka datang Die sind gekommen, mengasihi bangsa Indonesia. indonesische Sport. Kiranya juga orang Indonesia yang ada di luar negeri Ich hoffe auch, dass die Indonesier, die im Ausland wohnen, punya hati untuk tetap mengasihi bangsa Indonesia. die haben auch das Herz, um Indonesien immer weiterhin zu lieben. Saya melihatkan beberapa foto Ich möchte euch ein paar Fotos zeigen. pelayanan di Kalimantan. Mein Dienst in Kalimantan. Bukan untuk supaya saudara menyumbang sesuatu, Nicht damit ihr irgendwelches Geld geben, karena seperti saya katakan tadi, dana kami cukup. was ich gesagt habe, wir haben genug Geld da. Ya, tapi mungkin Aber vielleicht ada yang rindu ke sana, möchtet ihr selber hingehen. rindu mengunjungi desa-desa di pedalaman, Ihr habt das Sehnsucht, die Dörfer da zu besuchen. karena banyak desa-desa pedalaman Denn viele Dörfer im tiefsten tidak pernah dikunjungi pendeta. wurden nie von einem Pfarrer besucht. Ada tempat yang tidak pernah ada ibadah 3 tahun, Es gibt einen Ort, wo dort Gottesdienste für 3 Jahre walaupun ada gerejanya, wo die Kirche im Kirchengebäude ada jemaatnya, und die Gemeinde auch da ist. ada rumah pastorinya. Haus für den Pfarrer gibt, Ya, karena pendetanya sudah pindah. denn der Pfarrer ist umgezogen. Itu terjadi di banyak tempat. Passiert in vielen Orten, Bahkan banyak tempat yang sama sekali tidak pernah ada pembicara luar yang datang. es gibt viele Orte, wo keiner Außenredner Mereka tidak pernah melihat pekerjaan Roh Kudus. Wir haben nie den Werk des Heiligen Geistes gesehen. Ya, jadi saya tidak bawa ini dengan sengaja. Also ich habe das nicht absichtlich mitgebracht. Ini hanya foto-foto yang saya belum pindahkan ke komputer saya. Das sind nur Bilder, die ich noch nicht immer mit meinem PC gespeichert Seperti habe. saya katakan, So wie ich vorher sagte. saya tidak suka menunjukkan sesuatu untuk meminta uang kepada saudara. Ich mag nicht euch etwas zu zeigen, um Geld zu beten. Ini hanya saya pas bawa. Es ist nur ein Zufall, dass ich es Ya, habe. jadi ini adalah kendaraan longboat yang kami pakai. Und das ist der Schiff, womit wir fahren. Kalau itu di sungainya, Wenn das am Fluss ist, kami pakai longboat seperti ini. dann verwenden wir so ein Schiff. Ya, ini longboat bisa berjalan berhari-hari, Mit dem Schiff können wir tagelang mulai dari Samarinda von Samarinda sampai ke hulu sungai Mahakam. bis nach Mahakam. Ya, jadi bisa berhari-hari Tagelang di atas kapal seperti ini. bis Mahakam. Ya, kemudian yang kedua, Und zweitens, ini kalau di anak sungai kami pakai yang kecil. bei dem kleinen Fluss benutzen wir so ein kleines Schiff. Jadi kalau sungainya besar, Also wenn es so breit ist, pakai kapal yang besar. benutzen wir auch einen großen Kalau Schiff. sungai kecil, pakai yang begini. Etwas kleiner benutzen wir so ein, Kalau sungainya lebih kecil, wenn der Fluss noch kleiner ist, ada lagi pakai lebih kecil. haben wir auch etwas noch kleineres. Tapi saya tidak ada di foto di sini. Ja, aber ich habe es nicht. Iya, Ich habe kita keine Bilder. lanjutkan. Nächste. Ini saudara perhatikan, Und das ist für die SC di Kalimantan in Kalimantan. kekayaannya luar biasa. Die sind sehr reich. Dulu ada pertambangan emas, Kelian Mining namanya. Es gab damals Goldmine, kleinen Mining, hieß es, Punyanya Australia. von gehört Australien. Ya, jadi sudah ditutup. Wurde aber schon geschlossen. Iya. Tetapi yang ini Aber die hier, di Kalimantan Tengah, mitten in Kalimantan, ya, di Kabupaten Gunung Mas. in Gunung Mas. Ya, jadi saudara lihat ini adalah Und hier seht ihr, untuk mengambil emas dari sungai. so macht man, um Gold aus dem Fluss zu nehmen. Jadi mereka pakai pompa, sedot itu pasir, Also wir verwenden Motor, um dann aufzusaugen naikkan ke sana, und dort oben hochzubringen. di kayu yang mengalir air itu dipasang karpet. Da auf dem Haus, wo Wasser fließt, Nanti sore wird ein Teppich und später danach, pompa dimatikan, wenn der Motor wurde aufgeschaltet, karpetnya digulung, den Vater wurde auf den Teppich wurde dan aufgeschaltet biji-biji emas ditumpahkan. und dann am Goldstücke wurde Biji-biji emas. Goldstücke. Jadi sudah jadi emas, sudah kelihatan benar-benar emas. Also man sieht, es wirklich Gold ist. Kalimantan sangat kaya, Kalimantan ist sehr reich. ya, luar biasa sekali.
unglaublich sein. Sayang saya tidak ada bawah yang biji-bijinya. Schade, Ya, sepanjang sungai itu emas semua. die Goldstücke aus nicht sein konnte, aber Mereka sebenarnya sangat makmur dan kaya. im Fluss entlang ist alles voll Gold, die sind eigentlich sehr reich. Tetapi masalahnya Aber das Problem ist, tidak banyak kebangunan rohani. es gibt nicht viel geistliche Erweckung, Karena perjalanannya jauh. denn man muss sehr lange Ya, fahren. jadi dari ibu kota Kalimantan Tengah, So von der Hauptstadt von kita Mittelkalimantan naik mobil, Borneo, ya sekitar 4 jam wir fahren mit dem Auto ke weiter, pelabuhan, 4 Stunden lang terus naik boat. zum Hafen und Dari naik boat itu bisa 7 jam lebih, mit dem Schiff können wir 7 Stunden weiter ya, untuk sampai di beberapa desa di pedalaman. um ein paar Dörfer anzukommen. Kalau mau sampai sumber airnya sungai, Wenn wir an der Quelle des Flusses itu masih ada perjalanan jauh sekali lagi. müssen wir noch weit Weg fahren. Ini provinsi sangat kaya. Dieser Provinz ist eigentlich sehr reich. Emasnya biji-bijian, Die haben Goldsteine, butir-butiran emas itu. wirklich Goldstücke, Ya, Goldsteine. jadi tidak perlu lagi proses pakai merkuri. Also brauchen wir den Prozess, den Stein zu reinigen, nicht mehr. Jadi hanya di anu saja seperti begini, airnya dibuang. Nach ein paar Abend muss einfach das Wasser Ya, wegschütten. sore karpetnya diambil Nachmittag, wenn wir den Teppich wieder einbauen, dan biji emasnya sudah di karpet itu. dann seht ihr die Goldstücke auf dem Teppich. Kita lanjutkan. Weiter. Ini juga sama. Und das ist genauso. Kita lanjutkan. Weiter. Ini tim kami Das ist unsere Gruppe termasuk pedalaman. im tiefsten Dschungel. Jadi harus bawa telur, Wir müssen Eier, bawa Indomie, Instant-Nudel. ya. Itu juga banyak ada orang-orang belanja di kota untuk dibawa ke pedalaman. Hinten seht ihr auch Leute sind in die Stadt einkaufen gegangen und ins Dorf Ya, gegangen. jadi perjalanan Also die Fahrt, dari kalau ini di Kalimantan Timur, das ist in Kalimantan, dari ibu kota Kalimantan Timur von Guantánamo, itu sekitar 11 jam dengan kendaraan, 11-12 jam ungefähr 12 Stunden müsst ihr mit dem Auto oder mit dem Schiff sampai reisen. di pelabuhan, Bis zum Hafen, kemudian naik boot dann mit dem Schiff, sekitar 9 jam noch 9 Stunden, untuk sampai di desa. damit ihr an dem Dorf Ya, ankommt. kita lanjutkan. Weiter. Ini KKR yang kami buat di desa, Das ist die Erweckungsstatistik, die wir in dem Dorf ya di gemacht haben, lapangan-lapangan. aus dem Feld. Ya. Jadi seperti ini KKR-nya. So schaut es aus. Jadi pakai generator. Ja, das ist ein bisschen Kita lanjutkan. weiter. Dibalik gambarnya. Ini persiapan bakti sosial pengobatan. Das ist wo wir medizinische Versorgung geben. Ini obat-obatan yang kami siapkan Das sind alle Medikamente, die wir vorbereitet haben untuk pengobatan. für die medizinische Kita Versorgung. lanjutkan. Weiter. Ini para dokternya. Das sind die Ärzte. Ini yang baju merah adalah dosen sekolah kedokteran. Die ist eine Dozentin Ini ada 2 perawatnya und die sind die 2 dan Kassenschwestern. ada beberapa alat kesehatan. Und das ist ja auch medizinische Kita Geräte. lanjutkan. Weiter. Ini kalau kami mau mandi pergi ke dari desa turun pakai turbin. Das ist der Weg, Mandi den di wir sungai. vom Dorf am Fluss duschen müssen. Di Kalimantan, In Kalimantan, air sungai Wasser Flusses, walaupun sangat kotor obwohl das wirklich dreckig ist, lebih baik diminum daripada air sumur. ist besser, wenn man das Wasser trinkt, als die Brunnenwasser. Air sungai tidak bau, Der Wasser vom Fluss riecht nicht, tapi air sumurnya bau besi dan karat. aber das Wasser, was im Brunnen riecht, nach Magnesium und Eisen und Jadi tidak bisa diminum. daraus kann man nicht trinken. Ya, juga di dalam air itu Auch im Wasser selbst ada seperti putih-putih itu seperti perak. gibt es das heißt wie Silber. Ya, jadi kalau ke Kalimantan, Also wenn ich nach Kalimantan, air sungai diambil pakai ember, dann musst du im Wasser im Fluss nehmen, dibiarkan sampai mengendap sampai besok, musst du es bis zum nächsten Morgen warten dan itu direbus untuk diminum. und das Wasser kann dir dann kochen und so. Jadi sudah banyak kali dicoba buat sumur,
Also oft versucht man Brunnen zu machen, tapi airnya sangat bau, aber das Wasser stinkt. tidak bisa diminum. Davon kann man nicht Jadi trinken. minum air sungai lebih enak. Also, trinken vom Fluss ist besser. Ya, tapi kami kadang bawa katadin, namanya katadin, alat pemurni air yang seperti pompa. Wir haben dann meistens Wasserkatalysator mitgebracht. Ya, itu buatan Swiss, namanya katadin. Ein Produkt von der Schweiz, das heißt Katadin. Ya, jadi seperti pompa, airnya disedot, ada filter, langsung bisa diminum. Das ist wie eine Pumpe, du kannst das Wasser ausladen, du kannst dann direkt trinken. Cuman saya tidak dapat itu dari Swiss, Aber wir haben es nicht von der Schweiz walaupun buatan Swiss, das wurde in der Schweiz. malah dapatnya dari Amerika. Aber wir haben das Ya, dikirim dulu ke Amerika, baru dikirim ke Indonesia. Produkt wurde nach Amerika. Kita lanjutkan. Nah, ini tim pelayanan mesti cuci baju sendiri. Wir müssen alle ihre Kleidung selber Ya, waschen. tidak ada pos di sana, Es gibt keinen Chef tidak mehr. ada mesin cuci, Es gibt keine Waschmaschine. jadi semua cuci baju sendiri. Also wir müssen selber waschen. Mandi di sini, Hier duschen. ya, ambil air cuci sikat gigi di sini. Mit Dingen zu duschen, holt ihr auch hier Wasser. Selesai itu air pakai ember bawa naik Danach mit einem Eimer bringen das Wasser hoch untuk minum. und wir trinken. Masalahnya kalau malam, Das Problem ist in der kalau mau Nacht, buang air susah, wenn du dann auf Trinken suchst. karena harus turun pakai tangga yang tadi. Du musst durch diese Blätter runterkommen. Ya, jadi di beberapa tempat Also in manchen Orten banyak buayanya. gibt es auch so Ya, jadi tolong perlihatkan gambar yang sebelumnya. Ini tangganya Und das ist die untuk Treppe. turun dan ke sungai, terus itu ujung tangganya untuk sampai di sini dan disitulah mandi, cuci dan segala macam. Das ist, wo die Treppe endet. Und hier Ja. machst du alles. Toiletnya sangat sederhana. Mögliche. Toilette ist dort. Ya, gambar seterusnya. Ini toiletnya. Ya, jadi seperti ini kalau di pedalaman. So ist es im Dschungel. Ya, di situ sikat gigi. Da musst ihr auch die Zähne Ya, di sana mandi. Coba diperlihatkan gambar sebelumnya. duschen. Nah, lihat toiletnya. Ja. Ya, itu toiletnya. Ya, mengalirnya ke sini. Ya, tapi di atasnya lagi kan ada lagi toilet. Ya, jadi Du musst schon wieder Toilette haben. harus beriman, tidak akan disentri. Du musst Glauben haben, dass ihr nicht an die Sensorik habt. Ya, terus ini adalah gedung. Ya, Anda perhatikan simbolasi. Ini adalah gedung ibadahnya orang Dayak asli. Das ist der Ort, wo wirklich der Stamm von Kalimantan, der originale Stadt in Kalimantan, das Gottesdienst macht. Masih banyak orang Dayak yang belum terjangkau. Viele Dayak heute haben Gott nicht gekannt. Ada satu orang Dayak Es gibt yang dipakai Tuhan luar biasa, einen Mann von Dayak, namanya Pendeta Yohanes Sakai. die Gott wirklich unglaublich benutzt, der heißt Dia memenangkan beribu-ribu orang Dayak Pfarrer Sakai. ya di atas gunung-gunung. Und er hat Tausende von Dayak-Gästern Jadi gewonnen. kalau ada satu desa dia menangkan, percaya Tuhan. Also ein Dorf hat er gewonnen, ist sogar gewonnen. Ada anak mudanya dia bawa turun ke kota, Und die Jünglinge nimmt er mit in die Stadt. disekolahkan Alkitab di sekolah Alkitabnya. Und er schickt die Jünger in seine theologische Schule. Karena tiap hari kalau pergi pedalaman mesti minum pil ina. Weil jeden Tag, wenn die da ins Dorf gehen, müssen sie in Piller nehmen. Iya, jadi karena banyak malaria Und dort gibt es ja wieder... harus minum pil ina terus Muss er diesen Medikament dan nehmen. akibatnya buta. Und deswegen wird er blind. Ya, jadi pil ina kalau terus-menerus diminum itu jadi buta. Also die Pille heißt ja genau, und wenn ihr immer wieder... Saya tidak ada fotonya di sini wird ihr blind. karena saya ketemu dengan dia sebelum saya bukan yang berangkat yang waktu saya ambil foto ini. Ich habe seinen Bruder leider nicht hier, denn ich hatte ihn am letzten Tag Jadi waktu saya ketemu dia saya menangis. als ich ihn gesehen habe, habe ich geweint. Orangnya kecil sekali, Der Mann ist sehr klein. lebih kecil dari film.
ein kleiner als Miriam. Dan dia katakan, maaf, saya tidak bisa melihat dengan jelas. Und er sagte, ach, tut mir leid, ich kann nicht so deutlich sehen. Kenapa dia tidak bisa melihat dengan jelas? Wieso kann er nicht so deutlich sehen? Karena dia menginjil ke daerah-daerah pedalaman yang penuh malaria. Denn er evangelisiert in den Orten, wo voll Malaria. Sehingga dia harus minum pil kina setiap saat. Und deswegen muss er diese Pillen Dan konsumieren. bertahun-tahun dia lakukan, Ja. dan menjadi rusak. Ja, macht er das, deswegen hat er. Saya menangis waktu ketemu dia. Ich habe geweint, als ich ihn Saya katakan, Tuhan, dia mengorbankan kedua matanya und sagte, Herr, er hat seine zwei untuk Augen memenangkan geopfert, banyak jiwa. um Seele zurückzugewinnen. Pengorbanannya luar biasa. War wirklich Ya, sementara di kota orang berebut jemaah, Während in der Stadt Leute rebutan orang-orang kaya, Hilfe zu bekommen, rebutan jemaat yang punya perpuluhan besar. statt um reichen Leute oder Leute, die Masih ada orang-orang yang mengorbankan dirinya untuk pelayanan. Punkte haben. Es gibt aber noch Leute, die für solche Leute geopfert haben. Kita lanjutkan. Weiter. Nah, ini tim kami. Das ist auch unser Teammitglieder. Ini yang paling tua. Das ist der Älteste. Ini umur 60 lebih. Er ist mehr als 50 Jahre alt. Tapi dari kesehatan saya kalah. Aber von gesundheitlich gesehen, Dia luar biasa sekali. der ist unglaublich Ya, stark. umur 60 lebih tapi kuat. Mehr als 40 Jahre, aber wirklich noch sehr Saya stark. seorang pemburu. Ich bin ein Saya terbiasa naik turun gunung. Tapi kalau Jäger. jalan sama dia saya kalah. Aber wenn ich mit ihm laufe, dann habe ich verloren. Dia tidur sebentar kuat lagi. Er braucht ein wenig schlafen, dann ist er wieder gestärkt. Dia punya hati untuk Kalimantan. Er hat ein Herz für Dia Kalimantan. tinggal di Australia, Hat in Australien gelebt. tapi dia punya hati untuk Er Kalimantan. lebt in Australien. Tanggal 27 kami akan berangkat dengan beliau ke sini berempat. Am 27. werden wir zu viert wieder reisen. Kami akan keliling Sulawesi, Wir werden durch überquert Sulawesi Tengah, mit Sulawesi. Poso, Pendolo, Poso und Lolo. kemudian turun kami akan masuk ke Kalimantan kembali. Und dann runter geht ein Kopf in Kalimantan. Ini adalah gereja. Belakangnya kecil sekali. Saudara lihat ukurannya? Sehr klein, es sieht ja Kecil sekali. Itu gereja. wirklich klein und das ist eine. Ya, di dalam gereja itu hanya ada 2 biji lampu. In der Kirche gibt es 2 Glühbirnen. Ya, jangan pikir terang sekali di dalam. Wir denken, das ist wirklich hell. Lihat belakangnya tidak terang Der Kirche ist etwas dunkel, karena pakai genset cuma 500 watt. denn sie benutzen einen Stromgenerator 500 Watt nur. Ibadah sering hanya diadakan 1 kali 1 minggu. Am Gottesdienst wird nur einmal in der Woche, gibt es Kalau ada tamu datang baru mereka ibadah tengah minggu. Wenn die Besucher kommen, dann machen sie es unter der Woche auch nochmal. Karena gensetnya 1 jam butuh 1 liter. Denn dieser Stromgenerator für eine Stunde braucht er 1 Liter. Rp9.000 1 liter di sana. Und ein Liter kostet 9.000 Rupiah. 2 jam butuh 2 liter. 2 Stunden braucht 2 Liter. 18.000. Das ist 18.000 Euro. Sedangkan jemaat paling persembahannya beberapa ribu rupiah. Obwohl die Kirchenmitglieder geben ja nur ein paar tausend. Sehingga jarang ada ibadah malam, Die machen selten hanya Abendgottesdienst. ibadah siang. Nur in der Mittag. Maka kami sedang berpikir, Sodass wir überlegen uns kami terus mencari und wir suchen weiter solar cell yang murah. eine billige Solarzelle. Kami belum ketemu. Aber wir haben es nicht bisher noch nicht gefunden. Ya, bukan kami meminta uang saudara, Wir möchten nicht euer Geld verlangen. dananya sudah ada, Dafür haben wir tapi kami masih mencari solar cell yang murah wir suchen noch nach supaya bisa dipasang untuk ibadah di gereja. billigen Solarzellen, damit Kita lanjutkan. für die Kinder benutzt werden kann. Habis, ya, masih ada dalam foto-foto yang lain sebenarnya, tapi itu bukan maksudnya. Es gibt noch andere Bilder, aber der ist nicht mein Ya, Ziel. yang duluan lagi ada gereja hanya pakai papan-papan diletakkan begitu saja untuk duduk. Es gibt noch eine Kirche, die einfach nur Holz benutzen zum Tapi tidak ada di sini. Memang saya tidak bawa untuk sengaja saya tunjukkan. Ich habe das Bild jetzt nicht dabei, ich müsste euch den sowieso nicht zeigen. Jadi kalau saudara tertarik, Wenn ihr Interesse habt, kami tidak butuh uang saudara. wir brauchen euer Geld für Moran. Ya, kalau mau pergi,
Mari kita mengunjungi mereka. Lass uns zusammen die Leute besuchen. Mereka sangat senang kalau dikunjungi. Wir freuen uns sehr, wenn wir sie Besuch bekommen. Banyak gereja yang sama sekali tidak pernah dikunjungi Viele Kirche orang haben luar. nie Besuch von Außenleute. Gereja yang sudah ditinggalkan bertahun-tahun Die Kirche, die für Jahre verlassen wurde, karena pendetanya sudah pergi. weil der Pfarrer ist schon umgezogen. Ya siapa tahu nanti pas ke sana, Vielleicht kann ja sein, dass terus Tuhan bilang, kamu tidak usah pulang lagi ke Jerman. wenn du dahin gehst und sagst, darf ich mehr nach Deutschland, Bahkan domba-domba. dann kannst du hier meine Schafe pflegen. Jangan saudara pikir akan miskin kalau menggembalakan di sana. Denkt ja nicht, dass wir arm werden, wenn wir dort Di Kalimantan banyak mobil Hummer, in Kalimantan gibt es sangat banyak mobil Hummer auch so haben yang sangat mahal dari Amerika. sehr groß, das Auto ist sehr teuer. Mereka sangat kaya. Die sind sehr reich. Bahkan di salah satu kabupaten Sogar in einem Provinz. itu persis seperti di Eropa. Es ist genauso wie in Europa. Satu rumah Ein kayu, Haus aus Holz, tapi ada satu Jeep aber sie haben einen Jeep dan satu Toyota und einen Toyota. dan baru semua. Und die sind alle neue Autos. Mereka sangat makmur. Die sind sehr reich. Mereka sangat makmur. Sehr reich. Jadi cuman jarang orang mau ke sana Nur selten haben die Besuch karena bekommen. jaraknya sangat jauh. Wegen dieser weite Entfernung. Ya perjalanannya tidak menyenangkan. Und die Reise ist unangenehm. Ini belum kalau saya kasih lihat saudara lewat arus-arus yang sangat kuat. Ich habe euch noch nicht gesagt, wenn wir mit dem Schiff durch starke Jadi Strömung, di tengah sungainya banyak batu besar-besar. also mitten im Fluss ganz große Steine. Jadi dia punya perahu harus berbelok sana sini untuk bisa lewat. Das durch Schiff Zickzack machen muss, damit wir Dan sering durchkommen. terbalik di sana. Und auch muss Sering terbalik. Tahun kemarin tim dari Bandung, Jawa Barat, ein Team von Bandung. ketua timnya tenggelam Der Teamleiter ist gesunken, karena perahunya terbalik. weil das Schiff umgekippt ist. Tapi yang ini aman. Aber der Ya, hanya ada 3 jeram. Es gibt nur 3 starke Strömungen. Ya, memang berbahaya. Tapi kita bisa minta turun, kita jalan kaki dulu lewat sungai, nanti kita ketemu di sana. Aber wir können ja sagen, dass wir erstmal zu Fuß gehen, dann treffen wir uns dort wieder. Ada yang sampai 100 jeram lebih. Es gibt einen Fluss, wo dort 100 Mal starke Strömungen gibt. Intinya adalah, Und der Punkt ist, kalau saudara dan saya masih berguna, wenn du und ich, wenn wir nützlich pasti sind, Tuhan bilang, udah, teruskan. Gott sagt uns, Jangan pulang dulu ke surga, masih ada gunanya di du bumi. bleibst hier weiter, geh noch nicht im Himmel, sondern du bist Tapi hier noch kalau nicht. sudah nggak ada gunanya di bumi, Aber wenn du keine Nutzung mehr hast, mungkin Tuhan bilang, udah pulang saja. vielleicht sagt er, komm doch mal nach Hause. Baik ya. Jadi kita membuka Alkitab sekarang. Machen die Bibel auf. Ya, sudah tadi kita belajar sedikit tentang suami istri. Wir haben vorhin schon was gelernt. Ya, yang akan menjadi suami, menjadi istri. Ja, Ehemänner oder Ehefrauen, Yang sudah menjadi suami, sudah menjadi istri. Eheleute, Untuk mengerti kebenaran. um die Wahrheit zu verstehen. Ya, jadi kesalahan kita seringkali Unser Fehler ist oft, ya adalah tidak mengerti benar-benar firman Tuhan. dass wir Gottes Wort nicht wirklich Kita terlalu verstanden banyak haben. dikuasai oleh budaya, Die Kultur herrscht uns so sehr. terlalu dipengaruhi oleh budaya, Die Tradition herrscht, sehingga seringkali firman Tuhan tidak berarti. sodass auch Gottes Wort ist nichts geworden. Kita sudah belajar Wir haben schon gelernt, di padang gurun Paran, in der Wüste Paran, nilai kehidupan die Wert des Lebens tidak dipengaruhi oleh dunia, ist nicht, wurde nicht von weltlichen tapi oleh Standards, firman Tuhan. aber durch Gottes Wort. Jadi jangan kita gengsi, Also habt keinen Stolz, ikut dunia. die Welt zu folgen. Ya, dunia mengikuti orang yang sukses. Die Welt folgen erfolgreiche Leute. Dunia hanya meniru orang-orang yang berhasil, Die Welt macht nur nach, die schon Erfolg haben. orang-orang yang berprestasi, Die Leute, die eine gute Reputation haben. terutama orang-orang kaya. Besonders die Reichen. Dunia bicara tentang Bill Gates, Die Welt spricht über Bill Gates ya Mark Zuckerberg, oder Mark dan Zuckerberg. hartanya berapa jumlahnya, Der am Konto ya Steve Jobs. oder Steve Jobs. Ya, dunia bicara tentang orang-orang kaya. Die Welt spricht
über solche Leute. Dan celakanya adalah Und das Gefährlichste ist, gereja dan pendeta juga ingin menjadi seperti orang dunia yang super kaya. Kirche und Karl, das sind auch genauso wie diese Reichen. Pernah suatu hari Eines Tages, ada satu orang pengusaha datang ke saya, ein Geschäftsmann ist zu mir gekommen, dia ingin didoakan möchte, dass ich für ihn bete. karena dia ada proyek besar. Und er hat ein großes Projekt. Jadi kita berdoa bersama Und wir haben zusammen gebetet. dan Tuhan katakan, Und Gott sagte, Tuhan kasih lihat saya Gott hat mir gezeigt, ada 5 orang er schickt uns pria, Männer. dan Tuhan katakan Und Gott sagte, pria yang paling pendek der kleinste Mann, itulah penguasa proyek itu. das ist der Leiter, der Projektleiter. Jadi kalau mau menang proyek itu Also wenn du das Projekt gewinnen harus möchtest, dekati orang itu. musst du ihn annähern. Dan anak Tuhan yang datang itu Und der zu mir gekommen ist, katakan betul ada 5 orang und sagte, stimmt, es gibt 5 panitia proyek. Projektmitglieder. Dan saya katakan dekati yang paling pendek Und ich sagte, muss der karena Kleinste, dia yang paling berkuasa. denn der ist der mächtigste. Kemudian dia menang proyek itu. Und dann hat er das Projekt gewonnen. Saya tidak tahu, dia tidak pernah cerita karena selesai doa kami tidak pernah bertemu lagi, Ich weiß nicht mehr, denn nach dem Gebet haben wir uns nicht mehr tidak pernah kontak lagi. Wir haben auch keinen Kontakt miteinander. Ya, cukup lama kemudian Lange danach dia telepon saya, hat ihn angerufen. Pak ada di mana? Herr Atten, wo bist du Saya jetzt? katakan di Jakarta. Und sagte, in Jakarta. Kapan bisa makan malam dengan saya, istri dan anak-anak? Und können wir den Abendessen mit mir, meine Frau und meine Kinder? Saya lihat telepon saya Ich habe meinen Kalender di geschaut, HP saya. auf meinem Handy. Oh, hari anu. Oh, an dem Tag. Baik, dia katakan saya jemput. Gut, ich hole dich ab. Malam itu saya dijemput. An dem Abend wurde ich abgeholt. Kami masuk ke mall untuk makan. Ich bin in einem Einkaufszentrum gegangen. Restoran-restorannya semua di arah kanan, Die Restaurants sind alle an der rechten Seite, tapi diajak saya ke arah kiri. aber er hat mich an der linken Seite. Kami mampir di toko jam Time Place. Wir sind an einer Uhrladen reingekommen. Itu jam-jam yang mahal semua. Uhrladen haben das ist teure Uhren, Kemudian dia Luxusuhren. katakan, Pak, Dann sagte er, Herr, proyek sudah selesai. ein Projekt ist fertig. Saya menang. Ich habe gewonnen. Saya dapat untung. Jadi Bapak pilih Rolex yang manapun, Also egal welche Rolex-Uhr du willst, yang manapun egal welche, saya bayarkan. bezahle ich. Saya ingin memberkati Bapak. Ich möchte dich segnen. Sejak dulu Seit damals saya ingin satu model Rolex. ich möchte ein Modell von Rolex-Uhr. Bukan karena mereknya, Nicht wegen der Marke, karena modelnya. wegen des Modells. Hanya karena modelnya. Nur wegen dem Modell. Dan tidak ada model merek lain yang modelnya seperti itu. Von einer anderen Marke gibt es solches Modell nicht. Saya adalah kolektor jam. Ich bin ein Uhrenkollektor. Dan saudara kalau tanya saya Casio terutama Wenn ihr mich fragt, auf dem model G-Shock apapun saya tahu karena saya kolektor. egal welche G-Shock-Modelle, weiß ich bin ein Kollektor. Kemudian saya pegang satu jam Und dann habe ich eine Uhr in die Hand genommen, yang paling mahal, die teuerste Rolex All Gold. Rolex All Gold. Saya pegang Habe ich gesagt in die karena Hand. dia katakan yang manapun ambil. Und dann sagte er, egal welche nimm. Saya pegang, Und habe ich in die Hand dalam hati genommen. saya berdoa, Und dann innerlich habe ich gebetet. Tuhan saya kepingin ini. Ja, diese Uhren möchte ich Kan haben. nggak ada kalau kita korban pakai Rolex All Gold. Und das wird auch hier vorne stehen mit einer Rolex-Uhr. Terus ya, Tuhan diam. Aber Gott hat geschwiegen. Lama saya pegang-pegang, saya perhatikan, tidak ada suara apapun. Lange habe ich die Uhr in die Hand gehalten. Ich hörte Saya keine tahu Stimme. Tuhan tidak kasih saya. Und ich weiß, dass Gott es nicht erlaubt. Saya taruh, Ich habe sie wieder zurückgelegt. saya ambil yang lebih murah. Ich habe die etwas nicht so teuer genommen. Yang Rolex Two Tone namanya. Ada gold, ada yang namanya stainlessnya, jadi dua warna. 2 Tonen haben die, also Gold und Silber, 2 Saya Farben. pikir saya tidak boleh yang terlalu mahal. Ich dachte, vielleicht darf ich nicht die Saya bukan hamba Tuhan terkenal. Ich wünsche dir einen guten Jadi tidak Vater. boleh yang terlalu mahal. Also ich darf nicht die sehr teure Uhr Saya pegang. setzen. So, ich habe es in die Hand gehalten. Kalau yang ini bagaimana tuh? Und ich sagte, ja, was ist mit der hier? Tidak ada suara. Und ich gibt auch keine Antwort. Tidak ada suara. Ich bin nicht wohl, keine Saya Stimme. taruh. Hast du jetzt zurückgelegt? Kemudian anak Tuhan bertanya saya, Und dann Gottesdienst hat mich Ada. gefragt, gibt's denn? tidak ada. Und ich sagte, nee. Oke, kita ke toko yang lain. Doch,
sind wir zum anderen Karena Laden. itu komplek toko jam mewah semua. Das sind, wir sind bei Winter ganz Kami pindah pergi merek Tech, kami pindah pergi Bau Marsier, kami pindah pergi Konstantin, Ceron Konstantin. Ja, die Marke. Sampai hafal. Ya. Tapi saya cuma lihat-lihat. Aber ich habe die Uhren nur angeschaut. Tidak ada dalam tour. Gibt's nicht mehr. Masuk lagi yang lain. In anderen Laden Tidak ada. Gibt's auch nicht. Sampai toko yang terakhir. Bis zu dem letzten Laden. Dealernya Montblanc. Der Verkäufer von Montblanc. Iya. Itu 28 juta yang paling murah. Die billigste kostet Saya 28 cuma lihat juga, tidak ada. Hast du auch schon gesehen? Gibt's nicht. Terus dia tanya, oh tadi tidak ada? Wir haben den gar nicht gefunden. Saya katakan, Tuhan tidak mengizinkan saya. Und ich habe gesagt, erlaubt es mir nicht. Loh, dia bilang, saya mau kasih, bukan Tuhan. Und ich sage, ich bin doch derjenige, der dir geben möchte, nicht Gott. Saya, bukan Tuhan. Ich und ich Ambil. nimm. Saya bilang, Tuhan nggak kasih saya. Aber ich sagte, Gott hat mir. Dia bilang lagi, yang mau kasih saya. Aber ich bin nicht Gott, und ich bin Bukan Tuhan. nicht Gott. Saya bilang, Tuhan tidak mengizinkan saya menerima jam. Und Gott, ich sagte, Gott erlaubt mir nicht, eine Uhr zu bekommen. Yang manapun. Egal welches Modell. Yang manapun. Egal welches Modell. Yang paling mahal sampai yang paling murah. Von teuerster bis zum billigsten. Dia agak marah. Und dia ist etwas, Dia kesel sekali, jengkel. etwas verärgert. Kenapa tidak saya bilang dari tadi? Wieso hast du das nicht Saya ajak dia putar-putar semua toko jam. Ich bin in alle Läden gegangen. Ya, terus dia kata, ya sudah kita makan terus pulang. Und sagte, ja, dann gehen wir essen, dann gehen wir nach Hause. Kami makan. Wir haben gegessen, danach nach Hause gegangen. Sebelum tidur, Bevor ich ins Bett gehe, saya mau urusan sama Tuhan. ich möchte mit Gott das klären. Saya taat, Ich war tapi saya gehorsam, marah. aber ich war wütend. Kenapa pendeta lain boleh pakai yang sampai miliaran rupiah? Wieso? Andere fahren bis Milliarden teure Uhren verwenden. Kenapa saya tidak boleh? Ich darf sowas nicht. Apa saya berbeda dengan pendeta lain? Bin ich denn anders als ihn? Kami sama-sama hamba Tuhan. Wir sind doch genauso Gottes Diener. Saya berdoa. Ich habe mich gekniet. Tuhan, saya mau tanya, Gott möchte dich etwas fragen. kok pendeta lain boleh? Wieso darf die andere fahren? Saya tidak boleh. Und ich nicht? Saya tidak minta. Ich habe doch nicht gefragt. Saya tidak pernah minta. Ich habe nicht. Orang itu mau kasih saya. Wer möchte mir das schenken? Kenapa tidak boleh? Wieso darf ich nicht? Kenapa yang lain-lain boleh? Wieso die anderen dürfen das? Saya mau tanya. Möchte ich fragen. Ingat, kalau mau protes Tuhan, berdoa. Wenn du Gott Prozess geben möchtest, dann soll ihr beten. Jangan sambil nonton TV terus ngomong marah-marah. Nicht während ihr Fernsehen guckt und dann guten beten. Nee. Terus Roh Kudus jawab saya. Der Heilige Geist spricht mir anders mir. Aku ingin kamu tetap menjadi hamba Tuhan yang sederhana. Ich möchte, dass du eine einfache Fahrer bleibst. Hamba Tuhan yang pakai yang sederhana. Ein Fahrer, der allgemeine Klamotten Saya tidak mengerti mengapa harus begitu. Ich habe nicht verstanden, wieso. Apa salahnya pakai barang mahal? Also ich bin da so falschen teure Sachen so an. Tapi saya bilang baik Tuhan. Sagte ich dann, ja Gott. Baik. Okay. Sekitar 1-2 minggu kemudian, Eine oder 2 Wochen später, saya dikasih melihat dengan mata kepala saya sendiri. ich darf mit meinen eigenen Augen sehen. Hamba Tuhan yang suka kemewahan, Ein anderer Fahrer, der diese Luxusleben, yang suka barang-barang mahal, Luxussachen, suka mobil mahal, oder Luxusauto mögen. banyak menipu pengusaha. Die haben diese Geschäftsmann auch betrogen. Banyak menipu pengusaha. Ja, die betrogen die Geschäftsmänner. Kenapa? Wieso? Dia akan berani berkata, Die haben Mut zu sagen, misalnya Ibu Tuti, Ibu Tuti, Tuhan bilang sama Ibu, Gott sagte zu dir, Ibu harus beri saya 100 miliar, du musst 1 juta. 100 Millionen Rupiah geben. Tuhan sudah bicara di hatimu, Gott hat in deinem Herz gesprochen, jangan paham. halt nicht, Kalau kau tidak mau dikutuk Tuhan, wenn du Gottes Fluche nicht serahkan 100 miliar, 100 juta. gib mir 100 Millionen Rupiah. Ini hari terakhir. Das ist dein letzter Tag, der letzte Tag. Seperti itu. So ist es. Kemudian Und dann dia akan mungkin bilang, Kevin, sagte vielleicht Kevin, Tuhan sudah bicara di hatimu, Gott hat in deinem Herzen gesprochen. 50 juta. 50 Millionen. 50 juta. 50 Millionen. Itu nyata, saudara. Saya tidak mengharap. Das ist real, das ist wirklich passiert. Saya tidak mengharap saya sudah berkorban. Ich habe es nicht gemacht, ich bin die jetzt. Kemudian Und jetzt
Sampai saya dengar kesaksian. Und dann habe ich ein Zeugnis gehört. Saya butuh uang. Ich brauche Geld. Tuhan kirim miliaran ke saya. Und Gott hat mir Milliarden geschenkt. Saya ketemu pengusaha yang dimintai miliaran itu ternyata. Und ich habe diesen Geschäftsmann gefunden, den diese Milliarden verlangt hat. Pengusaha itu konseling sama saya. Er hat nach meinem Rat gesucht. Dia datang saya diperas. Und er sagte, ich wurde aufgeboten. Saya diancam. Ich wurde hat mich Dia telepon bedroht. saya berkali-kali. Hat mich bedroht. Er hat mich mehrmals Kalau angeboten. saya tidak berikan dia miliaran rupiah, Wenn ich ihm Milliarden Rupiah nicht gebe, iblis akan menuduh saya. und Teufel wird mich verklagen. Iblis akan menyerang saya. Und Teufel wird mich angreifen. Sekarang serahkan miliaran ke saya. Jetzt musst du Milliarden Kirim. überweisen. Seperti itu. So. Kemudian saya katakan terima kasih Tuhan. Dann sagte er, danke. Er sagte, ich danke Herr. Saya tidak mengerti waktu engkau katakan saya tidak boleh pakai jam mahal. Ich habe damals nicht verstanden, als du gesagt hast, ich darf Luxusuhren nicht Sekarang tragen. saya mengerti. Jetzt verstehe ich. Sekarang saya mengerti. Jetzt verstehe ich. Pelayanan bisa hancur. Gottes Dienste können zerstört Pelayanan bisa werden. rusak. Gottes Dienste können zerstört werden. Pelayanan bisa tidak murni lagi. Und Gottes Dienste können nicht mehr pur bleiben. Denn wir wollen alles Luxus haben. Kenapa? Wieso? Kesaksian Zeugnisse auf dem Altar dengan peristiwa yang sebenarnya sama sekali berbeda. mit der Realität ist oft sehr, sehr anders. Di sini saya mengerti. Und da habe ich verstanden, Saya bilang terima kasih Tuhan. wenn ich dafür Aku danke, tidak ja. boleh pakai Rolex. Terima kasih. Ich darf Rolex nicht sagen, danke. Ya, kalau Rolex membuat aku masuk neraka dengan Rolex itu, Wenn Rolex macht, diese Uhr macht, dass ich in die Höhe komme, percaya begitu di neraka und ich glaube, dass sobald wir in die Höhe steigen, karena apinya panas. weil die Feuer extra in der Rolex Stelle, yang mencair. diese Uhren schmieren. Tidak bisa diacamkan. Also kannst du die Uhren Ya, nicht nach die Uhr gucken. kadang lihat. Seht ihr? Mungkin saudara dan saya tidak mengerti. Vielleicht du und ich, wir haben es noch nicht verstanden. Kalau Tuhan izinkan saudara dan saya mengalami pergumulan, masalah, Wenn er erlaubt uns Probleme und Schwierigkeiten rasanya berat, haben, rasanya sakit. es ist sehr schwierig, es tut weh. Apa Tuhan kejam? Ist Gott denn so grau? Apa dia tidak cinta kita? Liebt er uns denn nicht? Saudara dan saya, Du und ich, mungkin saudara dan saya tidak mengerti. du und ich, wir verstehen das Seperti saya vielleicht waktu nicht. tidak boleh ambil itu jam. So wie ich damals, als ich die Uhr nicht nehmen darf. Dia sudah untung miliar-miliar. Er hat einen Gewinn von Milliarden. Kalau jam hanya 150 juta apa sih? Die Uhr, die 150 Millionen Kecil kostet, buat dia. was für ein Wert hat es für Dia kasih ihn? bantuan mobil yang miliaran kok. Er schenkt einem Fahrer ein Milliarden teures Auto. Iya. Yang miliaran dia kasih. Teures Auto, Milliarden kostet das Auto. Apa cuma ngasihnya 150 juta? Kecil. 150 Millionen für mich. Tadi bilang tidak boleh. Aber Gott sagte, nee, darfst du nicht. Saya berterima kasih. Und ich bin dankbar dafür. Saya tidak jatuh. Ich bin nicht gefallen. Kalau saya sudah mulai yang mewah-mewah, Wenn ich fange an, Luxussachen dari zu satu tragen, mewah ke mewah-mewah, semua serba mewah. von anderen Luxus und anderen alles ist Luxus. Akhirnya nanti lama-lama saya akan pakai seperti itu. Am Ende werde ich genauso wie die anderen. Saya akan bilang, Edward, Und sagte ich, Edouard, perpuluhanmu Tuhan bilang sekarang serahkan kepadaku. dein Zehntel musst du mir jetzt abgeben. Ya, Edward akan bingung. Edouard wird verwirrt sein. Karena yang bicara pendeta terkenal. Denn der Sprecher ist ein sehr berühmter Masa dia Redner. bohong? Tut er denn? Nggak mungkin dia bohong. Kann nicht sein, Dia hamba er Tuhan besar. ist ein großer Fahrer. Dan orang menyerahkannya. Orang menyerahkannya. Orang menyerahkan. Genau für dieses ab. Saya punya di laptop saya. Ich Semua habe ada. das in meinem Laptop. Karena mereka konseling, saya rekam. Denn die suchen nach Beratung, ich habe es abgenommen. Saya tinggal pencet dan saya taruh, saya rekam. Ich muss einfach einen Knopf drücken, ich nehme es auf. Cara-caranya dari awal bagaimana. Die Art und Weise, wie hat es Ayat apa yang angefangen, mereka pakai. welche Verse benutzen sie. Terus kalau nggak nurut ayat itu, ancaman apa yang dipakai. Und dann, welche Bedrohung hat die Verse nicht Ya, gehorchen? telepon-telepon apa. Welche Anrufe, SMS apa. welche SMS? Das weiß ich. Dan mereka perlihatkan ke saya. Die haben es mir gezeigt. Dan saya tahu pemilik nomor HP itu siapa. Und ich weiß, wer der Inhaber der Nummer ist. Mereka semua teman saya. Das sind alle meine Freunde. Nah, kita break dulu. Leute, wir machen jetzt kurze Pause. Kita akan masuk nanti di. Tidak, saya akan jelaskan lebih dalam tentang padang gulung parah. Ich werde euch später mehr erklären über die Wüste. Karena ini berhubungan dengan lahir baru. Und es hat dann etwas zu tun mit Saudara boleh dibikin Roh Kudus.
Den Heiligen Geist könnt ihr führen. Tapi belum tentu lahir baru. Aber er hat die Gewissheit nicht, dass ihr eine neue Geburt erlebt. Die ist merkwürdige. Sebentar kita akan belajar sampai di situ. Später werden Lahir wir baru itu apa? lernen, was bedeutet Apa dibaptis roh? Was bedeutet Wiedergeburt? Atau sudah bisa berseroh? Wir haben uns zum Heiligen Geist Sudah auch. dapat penglihatan? Ich habe diese Visionen von mir Zungen gelesen. Es ist neu wiedergeboren. Tadi kita lihat satu ayat. Wir sehen später einen Vers, Jelaskan lahir baru dengan luar biasa. der sagt, diese letzte Zeit, Iya, filmnya kemarin Geburt ist.